sööma . Eesti toidumess . härra Mölder , mis te arvate , miks on Eesti toidumessi korraldamine vajalik ja toetamine oluline ? sellepärast , et Eesti toidul on hästi pikk ja tore traditsioon ja tegelikult on tähtis , et ka uued põlvkonnad õpiksid tegema Eesti toitu ja teadma neid traditsioone ja maailm muutub ja meie koos nendega , et tegelikult ka just nimelt seda välismaist toitu tuua siia Eestisse ja vaadata , kuidas ta siis meie toorainete ja toitudega kokku sobib , nii et ma arvan , et selline mess on nii ühtepidi õpetlik kui ka teistpidi saab kõhu täis . milline Eesti toiduaine on selline , mille järgi te hakkate välismaal olles igatsust tundma ? ma arvan , et minu üheks lemmikuks on kahtlemata kama , nii et iseenesest seda kama siin sellisel suvisel perioodil saab ikka tarbitud omajagu , nii et ma arvan , kama võiks olla selline märksõna .